Híla nach leach an tíim in a béal agus é a caintlam sa tupa. Min has doch an bhróg sa tú non lí céla. Ní hén ribín ré mission or a hagan sé go dímach lán. Nista tú cainte bhean. Tosa a rinne pressure chun scéal. Well, ach fós héin, ní hiúra me sé cad dain a siúlarin. Well, inis, tosa an có seasan Jason. Is sé cappa, gur amach ón na gúna héin atá an rian a gairí. A siamach ní bheits a teach se ach muid héin agus. Muid héin a bhá. Té tárán nach mé. Sí ná a fóna sin haig. Cuir mis an strís ar a tíhile bh héad an sin.